Kanalımıza hoş geldiniz. Efe, bugün ne yapacağız seninle? Kum boyama setimiz var. Kaç tane kum boyama setimiz var? 1, 2. Evet, bize gösterir misin ikisini tek tek? Kaldır bize göster. Bakalım bir. Aferin. Şimdi paketleri açmaya başlayalım. Önce hangisinden başlayacaksın? Bundan. Tamam. Onda ne varmış? Bak. Bakalım bir. Evet, uçak. Vay canına. Bunlar çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi Efe ile beraber bu resmimizi kumla boyayacağız. Öyle değil mi Efe? Efe, önce nereden başlayalım? Uçağın kanatlarından başlayalım. Uçağın kanatları ne renkmiş? Sarı ve kırmızı. Tamam, önce sarıları boyayalım Efe. Tamam. Tamam mı? Bu yapışkanları sökmemiz lazım önce. Efe, önce uçağın kanatlarını sökmeye başlayalım. Yapışkanları çekmemiz lazım buradan. Bunu kaldırır mısın? Kaldır, onu kaldır. Ondan sonra şunu kaldır. Tamam. Şimdi bunu da kaldırır mısın Efe? Kaldırdım. Bunu da kaldır. Kaldırdım. Tamam. Kaldırdın mı Efe? Kaldırdım. Tamam. Bunu şuraya koyalım. Şimdi sarı kum boyamız var. Bunu açalım. Oraya dökelim. Olur mu? Tamam. Şimdi bunu oraya dökeceğiz. Al bakalım Efe. Beyaz yerlere dök onları, tamam mı? Beyaz yerlere dök. Evet. Dök. Hepsini dökmen lazım Efe. Hepsini dökmen lazım. Nasıl yapalım? Şöyle yayalım. Bak şöyle yapalım. Beyaz yerlere dök. Hepsini doldurmamız lazım Efe. Biraz da buraya dökelim. Bitti mi? Bitti. Bak burada var ama biraz daha. Elini böyle etrafa yapıştırmamız lazım şunları buraya. Doldur Efe onları. Beyaz yerlere doldur. Doldur Efe. Bak daha var kenarlarda bak. Evet arkadaşlar, kanatlarımızı sarı kumla boyadık. Öyle değil mi Efe? Öyle. Şimdi hangisine geçelim? Kanatların altında kırmızı bir şerit var bak, kırmızı. Kırmızıyla onları boyayacağız. Bunları kaldırır mısın Efe? Bantları kaldırır mısın? Tamam. Şunu da çıkar Efe. Tamam. Şu da var. Şunu da alır mısın Efe? Yanlışlıkla elledim o. Tamam, bir şey olmaz. Başka neresi var Efe? Şurası var. Bunu da alır mısın Efe? Tamam. Şunu da al Efe. Bunu da aldık. Burada var mı Efe? Bunu da alır mısın Efe? Kalktı. Tamam. Tamam. Şimdi kumumuzu açalım. Kırmızı. Kım. Tamam. Bunu açıyoruz. Şu dökmeye başla. Beyaz olan yerlere dökmen lazım Efe. Buraya. Evet. Ben tutayım, sen dök. Dök Efe, hepsini dökmeye başla. Tamam, dök dök. Hepsini dök Efe. Şimdi ne yapalım? Bunu güzelce sallayalım. Beyaz olan yerleri doldurması lazım. Öyle değil mi Efe? Öyle. Şuraları doldurması lazım. Sen de böyle yapar mısın elinle? Beyaz yerlere getirmen lazım. Evet. Şuralara doğru getir Efe. Şuralara doğru getir böyle.
Güzelce ne? Yaymamız lazım. Bu tarafa da yayalım. Şöyle. Ben de yapayım. Tamam sen de yap. Böyle yap. Güzelce ne? Oldu mu? Elinle şimdi yap biraz. Elinle yap. Şöyle elinle yap. Bununla. Hı hı. Evet arkadaşlar, iki renk kum boyamamızı boyadık. Şimdi yavaş yavaş nereye doğru geçelim? Uçağın tamamını boyamaya başlayalım. Öyle değil mi Efe? Şimdi ne yapalım? Bantları sökmemiz lazım. Buralarda bant var. Uçak bembeyaz olması lazımmış. Sök bakalım Efe. Yavaş yavaş. Tamam. Söktüm. Şimdi bulutlar da beyaz olacakmış Efe. Bak bunlar bulut. Söker misin bunları? Tamam. Bunu da al Efe. Tamam. Şunları da alalım Efe. Tamam. Şunu da alalım. Bir tane de alalım. Pardon, da biraz olmuş. Al bakalım. Şunda da var bir tane. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi beyaz kumumuzu kullanacağız. Dök bakalım yavaş yavaş. Beyaz yerlere dökmen lazım. Birazcık oraya dök. Tamam. Şimdi uçağı dök. Tamam. Uçağı da dökmen lazım Efe. Bir yeri değil. Etrafına doğru dökmeye başla. Dök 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 Efe dök. Tamam kumumuz bitti. Ne yapalım şimdi? Elimizde yiyelim onları. Evet. Buna ne yiyor? Ona da yetecek. Merak etme. Sen de yardım eder misin bana? Edeyim. Tamam. Sen de yap. Şu an her tarafını. Siyah boyamamız lazım. Evet, koymamız lazım. Aşağıdaki tane bulut var. Onları döker misin Efe? Onları biraz kullanacağım. Birazcık şunu toplayalım Efe. Şöyle yapalım. Aşağı doğru gitsin. Değil mi? Evet. Uçağın boyası da olması lazım. Evet arkadaşlar, beyaz kumumuzu da resmimizde boyadık. Öyle değil mi Efe? Öyle. Bak ne güzel oldu. Şimdi hangi renge geçelim Efe? Uçağın camı varmış, mavi olacak. Koyu mavi bak. Bunları çıkartır mısın Efe? Al bakalım. Tamam. Bunu da çıkar Efe. Evet arkadaşlar, uçağın camı mavi kumla boyamamız lazım. Bunu da ben dökeyim mi Efe? Tamam sen dök. Şuraya şu 3 tane cam var. Oraya dök onları. Evet. Az az dök. Tamam yeterli. Yeterli. Bunu alayım ben. Tamam. Evet arkadaşlar, uçağın camımızda kumumuzda boyadık. Şimdi nereye geçtik Efe? Her tarafı maviye boyamamız lazım, açık maviye. Şunu sökelim Efe. Bunu çeker misin Efe? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar, 5 tane bulut sticker'ımız var. Bunları ne yapacağız Efe? İstediğimiz yerlere yapıştıracağız. Tamam. İstediğimiz yerlere. Evet. Al bunu yapıştır şimdi Efe. İstediğin yere yapıştır. Tamam. Yapıştır. Buraya. Tamam. Çok güzel. Şimdi bunu da al yapıştır. İstediğin yere yapıştır Efe. Şurada arkadaşın yanına. Tamam. Ama diğerini farklı yerlere koyalım. Bunu da yapıştır. Burada Buraya koy. şöyle. Tamam. Bunu da bir tane aşağı yapıştır Efe. Bir yere yapıştır onu da. Yapıştırdım. Çok güzel. Tamam. Bunu da öbür tarafa koyalım. Al bakalım. Kardeşim Tamam. buraya Tamam oraya yapıştır hadi. yapıştırdım. Tamam şimdi
Ne yapalım? Bakalım. Bu çok güzel oldu bulut. Efe, şimdi kumlarımızı açmaya başlayalım. Hepsini oraya dökeceğiz. Tamam mı Efe? Ben de sana yardım edeyim mi? Sen oraya dök, ben de bu tarafı dökeyim. Buraya. Evet, sen aşağıya dök Efe. Ben de buraya dökeyim. Bak, benim gibi yapar mısın böyle? Bak. Sen de böyle yap. Böyle yapmaya başlayalım. Üstüne dökeceğim ben. Ama Baba, sen hepsini bir yere döküyorsun Efe. Ama bunun üstüne döküyorum. Öyle yapma, bak benim gibi yapar mısın Efe? Bak böyle yap. Bak. Aynen öyle. Aferin sana. Bak, bir tane daha vereyim mi paket sana Efe? Dur bu bitsin. Bitsin, tamam. Tamam. Al onu. Tamam. Bu ne? Boş olan yerlere onu dök Efe. Beyaz olan yerlere. Aynen. Bak, ben de sana yardım edeyim. Beraber yapalım. Bitti belki. Belki bitti. Bakalım ortaya ne çıkacak Efe. Baba, Sence sana oldu mu? Bunları döküyorum baba. Tamam. Sence oldu mu Efe? Oldu. Tamam. Şimdi güzelce yayalım onları. Şöyle yayalım Efe. Sen de yardım eder misin bana? Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, resmimizi yaptık. Sizce güzel oldu mu? Oldu. Güzel olduysa yorumlarda belirtebilirsiniz bize arkadaşlar. Tamam. Efe, sence güzel oldu mu? Oldu. Bence çok güzel oldu. Gördün mü sen? Gördüm. Tabii bak. Gösterir misin arkadaşlarımıza? Bu bir uçak. Aferin. Güzel oldu bence, değil mi Efe? Aha. Tamam. Şimdi ikinci resmimize başlayalım mı? Efendim. Paketi açtım. Açar mısın bize? Açayım. Tamam. Çıkart bakalım içinde neler varmış. Açtım. Tamam. Böyle bakıyoruz. İçinde ne var? Bunun içinde kurdan var. Tamam. Kurdan var bunlarda. Bunlarımızı çıkartıyor Efe. Rengarenk şeylerimiz var. Başka kurdan. Yok mu? Başka yapalım mı? Bir şey kalmamış. Evet arkadaşlar. Buradaki resmi şimdi Efe ile beraber yapacağız. Öyle değil mi Efe? Tamam. O zaman siyahla ne yapacağız? Yapmaya başlayalım yavaş yavaş. Resmimiz
resmimizi gösterir misin? Kumdan dökülmemiz için bu poşetin içine çerçeve şeklinde koymamız lazım. Efe, ben de sana yardım edeyim mi? Evet. Resmimizi koruma altına aldık. Kumlarımız artık dökülmeyecek. Öyle değil mi Efe? Nasıl oldu sence? Güzel. Güzel oldu, öyle değil mi? Tamam. Ne yapalım? Artık veda edelim mi? Evet arkadaşlar. 2 tane resmimizi kumla boyadık. Öyle değil mi Efe? Evet, bak. İkisini de yaptık. Bir tane uçağımız var. Öyle değil mi Efe? Bir de bunlar var. Evet, onlar bulutlar. Bir de ne var Efe? Efe bak, bir tane de arabamız var, öyle değil mi? Nasıl, sence güzel oldu mu? Evet. İkisini de kaldırır mısın? Bize gösterir misin Efe? Tamam, diğerini de kaldır. Evet. Çok güzel oldu değil mi? Evet, bence de çok güzel oldu. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.